Ada nih, baliknya berapa nih? Balik toh, udah panjang ini. Dengan cara ini apa kurang? Hah? Oke. Nah itu. Kalau balik bisa nih bos ya. Ayo bisa nih. Jangan keren-keren apa eksak. Benar, manual. Tangan enggak belum meletung. Kita separuh kan? Hah? Belum di mana mari ya? Oke kok. Wah, untuk jalan apa lo? Iya. Ada tuh. Wow. Rasa kandel gitu. Percuma sini ini barangnya terlanjur gitu. Percuma. Karena ada gunanya nih kalau nambah dosa. Terlanjur ada ini. Kalau malah nambah dosa. Ya apa itu sih kan? Apa nih bengkel itu? Nanti kepit. Nanti kilas-kilas ya. Isi piro no? Tuh. Ya tuh. Isi piro ini? Isi piro ini?